Doza kuthi mandinixelele nditsho nje ndithi ngeliphandle the greatest captain yomzantsi Afrika emdlalweni wombhoxo nguSiyamthanda Kolisi. Uqhwasha ugqiya umvambo usiyaphi. Umanzini ulawu. Undindi usikhamla ngokwakhe. Ubukelwe ngumuntu wonke ihlabathi lijongile. Uyikhusela intshinga yakhe namhlanje wayifumana eJapan kwiminyaka emine eyadlulayo. Wenza impali neqela lakhe lamabhadi. Amabhokobhoko aphumelele akhusela intshinga yawo. Qala lokuqala ufumana injinga ezinde zide sibene azibhale ebhodini. Bebesilwela intshinga enye kuba ke neNew Zealand ibifuna kwanto. Ngelishwa lomhluzi wamanqina iNew Zealand yakulala namhlanje ngenxeba yakucela inkosi ilithambise kodwa uMzantsi Afrika uza kulala namhlanje ipati emva kwenye ipati ziyambompoza ziyamoroza iza kuba yilonto. Final score eParis namhlanje eStade de France. Siya Kolisi uphumelele betha uSam Kane amanqaku amashumi amabini amathathu kodwa bohlulelana ngo-12-11.